Kerupuk pelompong. Ini enak banget, gurih banget. Kalau yang ini aku jemur bentar ya tadi ya. Terus tinggal goreng di minyak goreng yang panas. Langsung ngembang. Kalau udah tahu rasanya enak gini pasti beli lagi. Rasanya gurih, enak banget. Ini cocok banget untuk cemilan ataupun tambahan lauk. Kalian juga wajib cobain, cepat sekarang.